che pur di non darmi soddisfazione ci dà ci sarà un po' di cuore su, poco poco non fai i capricci, avanti un'altra ruba, vedi su poco poco, meglio che niente senza la cosciata non mi scudare addosso non lo so hai fatto lo scherzo del cuore ma che lo sapete? mi ha ostionato la lingua ma lui come fa a mangiare? ma lui fa finta di mangiare, aspetta che si fredda e che se scegliamo? giustamente lo scemo sono io vedi, vedi, vedi